Sakalo de dere. Sakalo de dere. O Jehovah. Endondonu mela veti kokoya. Yo. Malatangi Tumberi kenda mai. Della namuda na mesiro talenga. Nikangara na kalautani. Kona kuneni na dui ma. Nisachi awa ninangana nanda tui dokai. Menda duva vekoya ena. Sakalo de dere. Kochi oma. Endondonu mela veti kokoya. Baletani tumberi kenda mai. Della namuda na mesiro talenga. Nikangarawa na kalautani. Ona kunea nila dui nga. Nisachi awa ninangana nanga tui dokai. Enda duva vekoya. For He's a reign, God Jehovah, so greatly to be praised. He's the God that can take us over every mountain, sea, and rain. And out of all the gods we worship, there's a difference that you can't tell. He's the only one who ever gave his son. He's the God that cannot fail. For he's a great God Jehovah, so greatly to be praised. He's the God that can take us over every mountain, sea, that's raised. And out of all the gods we worship, there's a difference that you can't tell. Yes, Lord. He's the only one who ever gave his son. He's the God that cannot fail. Sakalo de dere kochi oma. Endondonu mela veti kokoya. Maletani tumberi kenda mai. Della namuda da mesiro talenga. Nikangarawa na kalautani. Kona kunea nina dui nga. Nisachi awa ninangana nanda tui doka. Nenda duva vekoya enda. For he's a great God Jehovah, so greatly to be praised. Yes, Lord. He's the God that can take us over every mountain, sea, has raised. And out of all the gods we worship, well, there's a difference that you can't tell. He's the only one who ever gave his son. He's the God that cannot fail. Sakalo de dere kochi oma. Endondonu mela veti kokoya. Baletani tumberi kenda mai. Della namuda da mesiro talenga. Nikangarawa na kalautani. Kona kunea nina dui nga. Nisachi awa ninangana nonda tui doka. Nenda duva vekoya ena. For he's a great God Jehovah, so greatly to be praised. He's the God that takes us over every mountain, sea, has raised. Yes, Lord. And out of all the gods we worship, well, there's a difference that you can't tell. He's the only one who ever gave his son. He's the God that cannot fail. Sakalombu kawanga. Sakalombu kawanga. Oh, mendala veti koya. Ni sakalombu kawanga. Glory, glory. Sakalombu kawanga. Sakalombu kawanga. Mendala veti koya. Ni sakalombu kawanga. Sakalo de dere. Sakalo de derenga, sakalo de derenga. Mendala veti koya, ni
Sakalou de Berenga, Hallelujah. Sakalou de Berenga, Sakalou de Berenga, Mendala Betikoya, ni Sakalou de Berenga, Savolai enai bola tamu koni sano bukalo. Koni bula ngabakai kebuni koni sandu amba koni bulia na bura burongo ena bosa walenga esenga tale nindua nakalo sake muni taudu. Sing hallelujah. Hallelujah, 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 bei Jesus. Hallelujah, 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 bei Jesus. Onidina tikona, onidonu donu donu donu, onidonu tikona. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, bei Jesus. Hallelujah, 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 bei Jesus. Goni dina, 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 goni dina tikona, goni donu, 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 goni donu tikona. Sakalou Bukawanga, Sakalou Bukawanga, Mendala Betikoya, ni Sakalou Bukawanga, Sakalou Bukawanga, Sakalou Bukawanga, Mendala Betikoya, ni Sakalou Bukawanga. Sakalou Yalodinanga, Sakalou Yalodinanga, Mendala Betikoya, ni Sakalou Yalodinanga, Sakalou Yalodinanga, Sakalou Yalodinanga, Mendala Betikoya, ni Sakalou Yalodinanga. Hallelujah, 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 bei Jesus. Hallelujah, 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 bei Jesus. Onidina, dina, onidina tikona, onidonu, donu, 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 onidonu tikona. Hallelujah. Lameta madangana kalo ina kami binakadindai. Hallelujah. Hallelujah. Nakalo yalondina, nakalo Bukawanga, nakalo bagayado ka, nakalo ko sanga mga andoni malumalume nandoni ngauna. Nakalo ko ebo sanga embuli na burra-burra. Hallelujah. Kwana mudu-mudu nilewa. Hallelujah. Bula kanamate sa tuwa ng gete-gete nilingana. Kwana kalori ni kadiba, nakaya sanga ni ray-ray, beray-ray mai. Yan nakalo ang rama, yan nakabi binakaindai. Hallelujah. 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 Lagat ko na seri mga dadambo. Hallelujah. Mga dadambo tingulay lomo buwan na kalo. You know what? He is worthy. He is worthy. Nakalo ang karama ito dono me langiti. Kaya dono me rakobi na kami binakadentay. Hallelujah. Baka na mata tingulay lomo buwan na kalo. Hallelujah. Hallelujah. Nakaturanga. Hallelujah. Nakamalimu siya. Hallelujah. Thank you, Lord. Yes, you are. Jesu nongu kalo Saike muni ang andreba Nondaruma subato buwan na kaluin na kami binakadindai. Everything I kedenga Oh, hallelujah. Moni mai tu meria Bakang dua tali. Jisu nunggu kalau. Jesu nongu kalo Hallelujah.
Saike muni anganreva. Hallelujah. Every singer can moni mai tu beria. No muni alotabu. No muni alotabu. Karabo shindari alarabo shitari alarabo. Kasina itia. Rababa shikari alarabo. Mekau kawa kanganga. Ebe singa kebenga. Wando tale no muni alotabu yo. No muni alotabu. Hallelujah. Bakasina itia. Mekau kawa kanganga. Ebe singa kebenga.
kalo ne ngan re mala udi wani bula. Hallelujah. Nabuta mo ne karamada taki koya. Ene matanga ni sede dai. Turo mo ne ngan re bi koya bagalebu. Ene kabi binakende dai. Turo mo ne logo mane le magi koya. Ene kabi binakende dai. Hallelujah. Turangale alo tamu sati ko ne keda maliwa. Hallelujah. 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 Meu Sinai. Tolobi ko tigo buona kalo. Meu Sinai. Na sagani bagariri na sati ko ike na kalo. Ni ke mami ngandrevi kemni. Ni ngandrevi kemni. Hallelujah. Nongu kalo. Meke mami Sinai. Na kaloni ni ungandrevi kemu oh nongu kalo wakandua tale na kalo meke mami sinayo meu Sinai oh tale meke mami tale manda wakandua meu Sinai Tura
Yo Yes, Lord, yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Awesome, awesome God, hallelujah. You are worthy. Hallelujah. Thank you for your presence, Lord. We thank you for your presence, Lord. You are the Alpha, the Omega, the beginning and the end. Hallelujah. You are the sovereign Lord. You are the soon coming King. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Jesus. Yes, Lord. Yo. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Labata talamana ngana klo na kabi binakadendai. Baka binakatagati ko na sikobi kenda ko lomalangi. Hallelujah. May baka nanumi kenda. Baka longganga tagi kenda. Ene kabi binakadendai. Hallelujah. Hallelujah. Oh, binakabualebu Jehovah. Binakabualebu turangan elotambu. Turangan kemisa baka binakatalebi kimuni. Yes, Lord. Yes, Lord. Keminang gorong-gorong tu ngawi kimuni nakalo. We stand in awe. Yes, Lord. Lord, we want to thank you for this manifestation of your Holy Spirit, Father. Thank you, Lord, for your holy presence. Nakawale mo turangan mo ni may talebi kay mami talabagay sokosokolotin din tayo. Kim sabaw mo ni binakatagaturangan na soli-soli ni alotam. Nakawale mo turangan na mimimbulang kim sama iwabuto na kaya mo ni seraw. Turangan kim lang kumay na mo ni bale. Kimi kilani o kimuni na iwal ni lenga. Kimi lang kumay kimi garabi kimuni na o kimuni na kalaw lebu. Kimuni na kalaw ng daw ni bimbuli. Kimi na kambuli wala nga. And then nakalo kay may enduro to na kay mo ni seraw. May kaya nakalo ni sa sangatal linduan nakalo. Ito tuwa to kay mo ni. Turang kay mo declare and then die that you are the only true God.
Kimi baka tu sai den da kumuni na kalau zakazakamana. You are a miracle working God. Turang kimi baka tu sai den da kumuni the Almighty God. Yes, Lord. Kimi baka tu sa talanga da kumuni na kalau kuni sa tigo bata kay kimami den dai. Turang kami nakabale mo na ngongo na kalau. Nakabale mo turang na namuni serau na kalau ni kimi tigo kina na kalau. Turang sandre ne. Kimi mimbita na kalau ni sa tigo na namuni serau. Binakawale mo na naman yung seraw, may kuya ito bimate, sanambula na kukunin na itiso. May kuya na kalon, ito na naman yung seraw, sa may bola ka, may kimuni. Turaga, binakawale mo na kalon, binakawale mo na yalo, sa sreke na inday, binakawale mo na yalo, sa ngalala na inday. Nikim sa may garaba, nikimuni na kalon, kung ikoto may na bagadengo, ikoto may na bula sreke, ikoto may na bula regi-tegi kimuni. Ene kami binakay na inday. We know that you are already here. There is more to come. There is more to come. Yes, and we are here with a heart of expectation that you will do whatever you do best, Father Lord. Hallelujah. And all the glory will be returned to you. After this service, Lord, we will say that we are so blessed to be in your house. Hallelujah. Baka sosok ta katalam dengan anak kelo. Yo, hallelujah. Kata nanti kono mendame. Ena kai bibina kan ikua. Hallelujah. Kri brother Simen total tal share. Warau tu mo kota ta men musoli kri brother Jack me kota ta men vletin soli. Mai soli nanda ketini ni manrali. Bagi nana be kai tu menda bito ko ni na muni ta kata kan iklo. Ena kai bibina ni sigdai. Hallelujah. Kota ta men vletin soli. Tuda que tu ko batigi yau itu ko musoli ko to da ke sarmai may baka tambor ina idang madam ni sore ne may baka binibina ka na klu. Hallelujah. Ko buno non da koko ende dai tuda que tu ko na kami bina ka dai ko to da ke sarmai na musoli. Hallelujah.
Labet teman-teman lingamu. Baka binakatakan na nabi baka rota kinaklo. Baka binakatakan na nabi baka longata kinakabni sinikuwa. Hallelujah. Enta saraba chiku nabi kali lebu sabaka dor chikin nandambula. Ni santo dono menda baka suka ngabi ko na langi-langi na kabni ko. Yo, hallelujah. Kemami baka roko-roko takana damni choba. Kemami baka roko-roko taki kemuni naklo. Naklo ko ambulia na loma langi ke bora-bora. Naklo ko ambuli ke mami me kemami udui kemuni katoba batake kemuni na kabni signi ko. Turang kemami nduri na kabni ko na alo baka pinipina ka baka roko-roko taki kemuni na bukuni nomini kau mana. Ena bukuni nomini bi baka lo ngataki choba na kabni signi ko. Na wale nomini bi baka rotaki. Na wale nomini bi baka lo ngataki. Na wale nomini bi sotabi kenani mamindim bulan ndua. Birna baka roko chiku na live stream na kalo kem sa baka pinipina katakan non rambola. Na wala mo ni sa sotabi ratchigo na klo. Na wala mo ni sa bakalo nga tataki ratchigo na klo. Na wala turangan mo ni sa tatara chikin ang rambola na klo na kabani singni kuwa. Ni kamami katale bakan doa ni sanandonu. Sanandonu. Sanandonu me bala sibi kemuni na langi-langi. Ena kabani singni kuwa. Na wala usar na klo. Bakan doa tale na wala bo kalibari na klo. Na wale mna mawe ni kuita e baka mbula ikina ne mami mbula vera tobi mate na klo e taraira na kabini signi ko na klo ko e baka tusa na klo ni tobi mate ke mami kadhiba na nomni ndra ko e baka tusa ni lenga na klo ke mami kadhibi ke mani ko ni na viso tabi mlata na nomni mas nomni bosa indina chigo be ke mami be ko tangidi ke mani ko ni na tatarma na klo ko ni nandon doka mana linga muni oni na taraira na klo na kabini signi ko sa nin dindi bar nan dalinga muni mani rangoda ne mami mas na kabini ko na sarwa le turanga na kabini ko ke mam na bakli sunga be ke mani na baka moli turanga na bukuni nomni bi bakalo ngatagi chikin ne mami mbola. Oh, ni sandono, sandono, sandono. Hikarabarabo shindari alaraboshi karabaraba. Rendere boshi tari alaraboshi ndari alaraboshi ndari. Rabababa shikari alaraboshi ndari alaraboshi ndari. Na wale buturanga na lomni ni lakwoli chikono lomni vale ongona klo. Kamami bakila chikono nomni sarao. Kamami bakila chikono nomni tiniara. Kamami bakila chikono nomni langi. Kongona kamami sabaka bina kina be kamni na kamni kwa na wale nomni vitalebi na wale nomni vitalebi na klo kina mami mbola na wale nomni sasa mo chikono masu ena kamni singni kwa kama misa saraba chikina koko lebu koni sabaka dora chikina mami mbola ni sandono oh me rokobi na damni na klo na kamni singni kwa na wale no marama ya na turanga ya na dorobo ya na klo koni satatara kina mbola na klo na kamni singni kwa koni saya ne biba mbola na klo ko lo mataro chikono mboni singni ko na klo koni na tarana no mbola na klo ko baka titinga koni na tarana no mbola na klo na kamni kwa mlatana no mni bosa ko mana ena kamni singni ko na klo mena ba ro ta kina damni oh karabashindari alarabashindara. Spirit of the living God, let it overflow. Spirit of the living God, let it overflow. Oh, we thank you, Holy Spirit. Spirit of the living God, let it overflow. Spirit of the living God, let it overflow. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Woo. Thank you, Lord. We thank you, Lord. Now we'll live now we'll live now we'll live ni sinindo ba kawala na turanga ne mami tangi di kemuni sanga ba ndo nindo ba kawala na turanga ni ke mami ndo masuti kemuni sanga ba lon ba ndo nindo ba kawala na turanga ni ke mami ndo mai ba sanga rai kemuni koni sati go dina kamni sigdi kwa mena ba lu singa be kemuni na bebera. Oh, hallelujah. Rawabu tu na luwe muni na kalora kota mana non rai manrali non rai katini turang nabi ka aku ni bakalo ngatek ke mami kina ke mami be baka suka ngabe ke muni na beber ke mami be baka suka ngabe ke muni na langi na wale turang na labo na wale na yau ke mami to kena ngo samai be ke muni na kalora kamni signi kwa oh mena bok ko chinga na damni
Menando kalchunga ne damni na bingom na kinaga. Kemina baka suka chinga be kemuna na langi langi. Baka suka chinga be kemuna na langi langi. Masangay sarnata ne damni nga chisu. Kay baka bulan din ang dua nga. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Kota tak saratu mena musoli. Keren tuan dona sere bulan-bulan. Praise the Lord. Hallelujah. Oh ngandra banga mo abok matanga lulu le aboki. Ena kabi binani singani kuwa. Praise the Lord. Sulia mena musoli wabok sara lulu le aboki ena kabi binani indai. Maro takati kuna wakamu. Hallelujah. Kila nada man Roma ikune tu kuna bwali nikalu. Ena kabi binani kuwa. Blessed be the name. Kura meni tu dak wa abok sara. Sinto na pulang iki, da toke ke da ko. Da viringa lulu. Ai. Wabo ke lulu. Menda mai meke. Meke wana nonda kalo. Menda mai meke. Kawaka mundu obua. Iyo menda meke. Ona leti koe tuna. Ina katurana. Na nomu ni lalama. Na nonu nina. Menda mai meke. Menda mai meke. Kivu wana nonda kalo. Menda mai meke. Kawaka mundu obua. Iyo menda meke. Ona leti koe tuna. Vina katurana. Na nomu ni lalama. Na nomu nina. Salakina mulabo. Salakina mulabo. Salakina ngaunabo. Salakina korobo. Sai chisu. Koyanga tu inatu. Turanga ni vei turanga. Nala saya. Kochi omana kalonganga. Salakina mulabo. Salakina mulabo. Salakina ngaunabo. Salakina korobo. Sai chisu. Koyanga tu inatu. Turanga ni vei turanga. Nala saya. Kochi omana kalonganga. Emanueli na kalou satiko kekenda. Kua ni korere seko ya lolele. Warakatiko na beba kabula. Emanueli na kalou satiko kekenda. Laveta na yadana. Rakova na lagana. Chisu na kalou kota manda. Senga ni kuka, senga ni lulunga. Nayadamo sekoya koya tiga. Emanueli na kalou satiko kekenda. Rainga me chisu. Rainga me koya. Chisu na tui na kalou kau kaua. Na lube ikoya na tamanda nenere. Fakatokai o Emanueli. Emanueli na kalou satiko kekena. Doia me chiova. Nava kavi na vinaka. No serena rekoya na serebo. Hallelujah. No rekita kikoya na lume isayoni. Isano dogu ekilikili mela veti. Laveta vake na
Jehovah meraveti. Hallelujah, hallelujah. Dame sebutan itu kono nemu dame na kabinani singini ko ngai melaveti. Praise the Lord. Tuntal juga nama angga ni seria rai ngawi Yesu. Praise the Lord. Kaku ni rai gina mawi sene matau rai chunga bwana nomu kalo. Ko na tigubuna ena somo talanga nomu bang bauta ena kabi bina kanindai. Hallelujah. Nangono bina ngonta na bikin ta bagi tigo kina na balik kalo. To mandan ta kinda bagi tigo na lota muri kalo wa sa tigo batiga. Kaya ndo bata ke yau. Waka so tegi command. Holy Spirit, we welcome you into this place. Hallelujah. Bina ka bali buturanga. Siang ni nguleta na bukuni talangasi bagi na berendini. Kartona matambos ini tirara kita bagi kemuni sartigo ba endun tua na tigo rona bali kalo ena ada ni ngone turang o Yesu ena sigmina ni go kemuni mbulu binaka. Praise the Lord. Kemuni lore bi kemuni na taudo ko ni mbula. Praise the Lord. Kemuni lore bi kemuni na blessing ni kalo. Hallelujah. Lore bi kemuni na favor ni kalo ena kabi bina ni singani kuwa pa endun dur menda na baka bi bina kata tunga na kalo ena kabi bina kemuni ding do mo ni mai tigo na bali kalo. Tunan donu sabe e binaka da endona singeke e da undolu na singa na buno tigina tani e na singa binani ko bambo te ni go marota i go kilati go ding donu mo ngaram na klo wiki mli talanga na boroma ukla ni on ding donu mo ni ngaraba tal tunga na klo na awo binaka ngo. Hallelujah. Na bugo na talanga na talangase o kinda bakire ratu go sonon da bulangi tauke ratu go talanga batiki kenda. Praise the Lord. Sing do e bulangi. Hallelujah. Kita ngomong tentang David tigini yang ngotiu nga, praise the Lord, and Daviokan itu nga, and eka bibina ni singin ko. Kita bagai na sistem bulo olita. Kita bagai na dengan ngoni turang Yesu, na singin bibina ni kuah. Sangat telah ni ngoleh tamu kita bagai Mrs. Tumba, praise the Lord. Don't jumpa kan, praise the Lord. Saboleh itu minggu sahabat tunggu bimaklis sih, bagai kau ngoro Mrs. Tumba, praise the Lord. Kita bagai sahabat kau tunggu ni sahabat telah maklis, praise the Lord. Saya ngulita mo kita bagi Komai, brother Komai, bagakin be brother Penisa. Kimi marote kim rotangan rumah itu bagi kimami na balik kelo. Kimi mas telangan mana vitale bitigo na kelo biki muni. Ena singani ko. Saya ngulita mo kita bagi Sister Venina. Praise the Lord. Bulu mina katal tingo ako ya. Ena kabi bina ni singani ko rendi bosu ciao. Rendi ni Venina. Kana wachi tal tem. Mo ni bosu ciao. Praise the Lord. Kita bantu mana mo so le telangan bana kelo. Ena kabi bina ni singani ko. Saya ngulita mo kita bagi kimuni na wakai kimami. Onindo watun dalinga tu mai seni sama tu mai na live stream na bi madawa wa ke bi kim ni talang na kai warong na YouTube sena Facebook na do talang una kim sabang bulan roch ko no New Hope tal ino kim balen ul watun ni mi tal kasi wa ke bi rendinel no wa ke no bubale to ke na matam boss wa ke bi kim na linlutu kim sa kita bag kim ni na din ngone turang o Yesu ena singani ko wikim ni na warong tu mai viti sana tin gaba kim sabang bulan ni wikim ni ndai wikim ni na warong tu mai Papua New Guinea mai Samoa mai Tonga wage na wikim do na warong tu mai Valencia nandong gito kim sabang bulan tu ni wikim ni tala na bagi tu mai Valencia kim sabang bulan tu ni wikim ni mai Scotland ni Welesi chamani wage ni mai England sabang bulan tala tu no New Hope worldwide wikim ni ena singa ni ko wikim ni tala na warong tu mai Australia New Zealand kim sabang bulan tala polo mai Papua New Guinea kim bang bulan tala tu ni wikim ni tala tai me Hawaii waka kene ve tala peni me Sacramento peni bulawalu kem sabang bula tala tunga ve kemni waka kene ve tala Philippe me Pennsylvania keto sabang kem bang bula tala tunga ve kemni sangule ve tala rupeni seru me Seattle do warong tala tunga mo kwa ena singa ni ko kem kinda ve kemni ena den ngoni turang Yesu sangule da ve brother Ambaringa warong sar tunga me Dubai kim sabang bula tala tunga ve kemni ena ka be binani singa ni ko hallelujah sangule da mo kinda ve kemni ne me mato vale me vi koro bagaga ne vi tigo ni tigo kina wa keki mami kim sabang bula vi kemuni ne me masu mena vitale bina klo vi so taibi ena kabi bina ni singin dai hallelujah toma na baga so le vi na kanda era do to mani kenda tigo mai ena vi ma da sen ngol da mo kinda bagi brother Simi waga ne bertono mata sere mata ngiringi rong ne wa so mande daki praise the Lord da ba bina kata tu na alondina bina bole bina ni dolo ibua praise the Lord ena vi ma da o kede kim sa masu tigo mena vi bakal ngata kitunga na klo ena tambano ni sabi ngarabitiu kina ena kabi bina ni singni ko sen ngula da mo kinda bang nanti tal talangase tal no baka ke berandini baka ke bindu baka ke ana baka ke seno tukana do sakin da baka ke na ngoni turang o Yesu ena kabi bina ni singni ko sen ngula da bu tapale tala da mira praise the Lord batu tur melo da mo kwanta bu mira hallelujah no ni to mo na ngani meri randini meri o tuna dan rabobo turan yang kata wakil tapi kota tungan ada dengan turang Yesu ena kabi bina ni singani kuah haleluya bidang anak kami kadi bagi rabi kita
Kim di berong tu kunyalo. Praise the Lord. Saya may pangambula matanga Kaya pangawis ko bitu kunyalo may pangambula matanga. Hallelujah. Bitang anak kami kadi bagabikan na kira mo kami kadi bagacuna di talangkasi. Bikim doon na youth. Youth, you'll start your fasting tomorrow, Monday. Praise the Lord. Sarati ko talangan ng wane, sarana lolo talangan ni Mataka. Praise the Lord. On behalf of the leader for the youth department, I would like to thank all the youth that took part in the feeding the hungry yesterday. And we pray that the Lord will bless you. Praise the Lord. Toman rabak sa usober na luwenta, rabay tayo bitu ko na Noah, and rabak ka dito ko na wekanda, rasang sar ni kalungata, may bata kikyanda. And nekabim na ni sing ni kuwa. Bita tala kami kadi bagabikyanda na sing ni kuwa, non rarel na WM, na bayador ito ko na madaming ko na baraway, and na bayador ito may Golden Gate International, Fijian. Bita talapati, na rona kaloko, na karosan mo kalima ni Machi. Praise the Lord. San Francisco, sing Sacramento, kung liwawa yung Sacramento, lang ko sa San Francisco. Rona kaloko na kabi, and na Singapore way mingo. Sa talang wala dapat ni soli ni WM, ni suka na loti, na singa tambo, and na madaw mingo, na karos na bulka ono ni Mati. Sa surit tal tunga kina, kaya pakanto makuto na mens, Praise the Lord. Sa surit tal tunga kina na mens, mundo na may soli talanga, patalaki na youth, praise the Lord, sa nambiw wata kaya tunga ni kaya, Hallelujah, na mga Domingo, baro ta katsuban mo soli, kyo mens, so youth, ono may soli talanga na mga Domingo. Hallelujah. Kung nga bida na kami, kadi bagabi kenda, na kami binanis singa ko. Siya nung ukla mo, kita ba ki, muna sulit si Mrs. Tumba. Nung alam namin, mampulo nga. Praise the Lord. Wala tang damay, may bambula. Kalau ena matakan ena kami kuah, kalau yang lain tidak kalau enggak, meni, kena kalau sembar bantuan bisau, kena kalau mensingan anoa, kalau mensingan kuah, kalau enggak kena kalau tengah, ena sangat bukan tua, ena tekali nabi kaki dengan kalau enggak kena tengah, meni, au babi nak tak nak kalau nasi kuah. Obiapa naktakim ni, nabali mo ni bito ko ni, pananon rompular na italtal. Praise the Lord. Patikiran din, kirto na non bubale. O tuniko bit ko ni sinrendre, sinraw-raw na, rompular na tumakniklong. Kito si Bikile may nangulustik na may ba? Ayaw lunsang sangkulot ni Christian Mission Fellowship. Siti ko nang ni every home. Sindol pengkarap tukina. Raw endoro na beauty ni raw tukko ni kitutu. Nangon raw tukina may ba. Raw do support kito. Suka na lot ni bising tama kito do lako. Sindol pengkarap libas ngelew non robale. Sang talangan ni tubiakan ni bakayalo bakan ra o tumbale ang kasi na tumbuna ngwan ni tukang une siang ni kiro biawaki kiro bewakani bebalkati bakan ra. Praise the Lord. Dan kana kentarana logo ni revi koya mana benua koya tapi tu mai kina mana nantel niab aru ni tu kuna koya endua tau doko na bekakede wakayango rawati koya kakede tau doko ia nimbiuti koya sombo koya mekoti koya sombo ira Babi nak pul itu pa. Kan karena lang. Robul babi ini.
Ala bete kena na kalon sing ni kuah. Babi ni berada kem ni. Namni alam dina. Namni tuwe na sanraw. Nakvalebo. Navalebo na namni tuwe na sanraw. Sinraw-raw. Yung babi ni berada kem ni. Kito singge may bula. Ruti nganggola nito tikoy. Kito lakmay. Kito lakmay. Kito rita nga nakalo. Many. Kito may tiko bula rua kito dabo tiko. Siya nga na yung dabo-dabo. It's a 4 walls. Iya sa tikini nito bulan ng bulan nito bakang baut ito nakalo ni kito kila nakalo ko ay bikaw. Pero naman daw sa tenggir sa Talboni. Sa bambula bangko sa nito tanto na maram ni biti. Oh, kilayaw. Kakoy bebo sa sa bambula sa Reno Randini. Singkilay ko tumay binanong naman ni Talboni. Babi yung nagtaka nagkalo. Glory. Hallelujah. Guys, singa muniti sa kelten do na lori. Kaya na nito yaya. Katen na lubiana. Lendua. Praise the Lord. Awit kunting ko kerosene biawaki. Yo baka yango. Yo baka yalo. E wosi bisar balatin sa may bekilay watikina kalo. Na singa ni kuwa. Nakbaleb nakalong ko na kalo yalon dina tiko nagarab nakalo. Ni yalon dina tiko. Au senga pakanto ya ume. Au saban din dina tak na yalon dina ni kalongo. Au don ben garab tumay na senga na labo. Na pano kiro may tak tikino ko untuk tukun ber na kay balang rutungo. Au tak wayau tikibu ina $5 ina bulan 2 watin 2 na bulan. $5 in my envelope and I received that was my allowance. Yo betu kuna tingongo na kalo yalontina. Raida tu na kalo na mo yalontina, na kalo go ko na senga pakanto ni na bakawale taka. Na beka kedo iko na kabati ko ba na kalo. Praise the Lord. Babli na taktik na kalo na singa ni kuwa me waiting Hallelujah. Babri benata tu na tukuni alo ya nak kabinani singa dindai. Praise the Lord. Tunjunga ni kalau ya lundina na kalau. Praise the Lord. Saya ulang dia lundina. Iko telang amu lundina buana kalau. Praise the Lord. Tunjunga pos ni polo bertemu kornida. Doka kosar ni dingo na takabinak. Nindo na tamusuka na kinangon. Cuka na ngono na tamusukina. Kaki ada takabatukan na takatakan ni kalau. Enar buru-buru ambulo tiga nongon. Dona singo na tamusukina. Praise the Lord. Sampai kan ilago na tala-tala mi pakata tibian na tambamu. Sampai ilago na tono mo tambos merto babi o tuno bigo. Dona kalau rede tigo mai. Praise the Lord. Reda tu mo kona no muta tabraki. Reda tu mo kona no mumop. Klana daba ina no ngono tondo no na bakaro taka kino kwa. Praise the Lord. Ona kurambui kangalu. Ena kaina da kabu na klo. Ena sigum na korto orto mai. Sengan dorto kla. Na klo. E sengan ngule da berto. Na klo sana kita tu me baya na keliri rai. Ego talanga o tigo na bal ni klo ndendai. O so taba tumbe kana ndende. Bidi de tunu bakasa mo tunu biko. Na klo se alon dina tunga. Praise the Lord. Yo yalan dino bua warrabi bua nuita nakalo ene telebigo na sotabiko ene kabi binani singani ko sangwala ngani ko ando tala kai barata juga na lolo mai bang matan taki. Praise the Lord. So no ngone ndabio kani nga nda singani biko wita tala randino to warata na loloma. Praise the Lord. E balingana baga ya bana na loloma. Sa sangani kalipo so wala ngana loloma. Sa daga tagi me lourai na loloma ene kabi o tisu e barata na loloma. Me na ndala na kalibari biti loma lagi me mai mati. Baleti ko fatike yao. Praise the Lord. Sombe ka umbili raga dende. Sombe ka rangiria ni ranga ndebra viuko. Iko ngai tuna bango sengan biakan sambe ka mutele tuna biuko dendai. Na kaloi warrongo binakatu. E buka rede toko. Rata bona da kawa. Ene kabi binani singani kuwa. Hallelujah. Ona kere rendini benin tla memba ambulo mentanga weekend dai. Praise the Lord.
ngata na tamata I wara we chova. Kanui taki chova ndondo. Amen. O be kailo o sini kila na ta mona tukuna rawa. O bakila ngo sai karoni singa tambo singa turme bato na mother saoti. Kabangoro was Nicolo that in Ephesians 3:17 that may Christ dwell in your heart through faith and rooted and grounded in love. Sabakawakana tu na lolo manikalo ya lontaru kina bakambota. Ore dar mother saoti na kina neto takana soma tinita vigomere. O kabe Mateo no gundaku tu daki mombo ndo no basa ni saka di otale tale dakingo. O kwenda mbicho babela kinila kumena tu na tevingo ya sistele noa. Kita wasina mak mi kita ucue ken mother saoti. Na yalo tambu nindo nga sa convicta kel no makakot o bela ko vital kalenok. Mateo tale mai bia ko katolika bango ya singre da ya. Ka kotola ko batakede. O bango okay kita tu ked mi modesto na weekend. Tu mi modesto saka ko okay ruluani. Kero na gay murani kel no kero piktek ndonga no to motoka. Kita lo mother sa to marutak na yalo tambu ni kuti ko mai. Ainda bem ya sangu ka ko ya sangu go. Oh, no sista ya sana dua. Orit ko sa kuwa weni mata. Wakanelo ko sa kawita ki kwachi. Au kaya. Nungu ta ko bada ba. Sa katal mai tangi ngoya. O turu mo mena bala ngo bango tangi wana klo. Ko ekila na ilo. Sama yali na tavingu. Sama imbuluti o chui ko dambe mingo. Embuluti ko na yalo tamini klo. Patike. O marotaka. Nindo na ngone kito bikin o maro tak tala ba bin binak tek tala among si kito ba may kanda sa may ali na tabi kiro ya orandini istong sungolot na muni ada ni baglelew etarana no kumula ni ureda na kaya to na ngone ni mado ni Mateo sista ayo tu sara may dala na may yo opil olak may siero ikya may bula pa nga ya ureda na kasaya na kalunelo tamu kutio may ulak maybe ko simberni leng ulak nga maybe ko ya mada chinga ka mateola ko mai au samain tambe talanga mi saleng ko ko umin tambe no nin tambe bo ben nakataka nakloni songolot binakang go ndorongo tunga au taleba mi mada so te ubakila ni ko na yalo tambo ya babala simberni kado ko saya babala tundar ka witukun sa chatang chuko ko kai oke nungunda ko pas bin nakabana yalo tam iko chiken to wata mena le tolu bakalongo mi to mai lotu ni kuwa which is last week babi ni nakataka naklo ya saredi ko ka ko nungu ngani bolo bango na tabe ngeti o masi kapi ko na tabe sa sulia ngako ngom ni kuwa oroko na yalo tambo na bongi kito masu tiko ilama ni bala ko sala ko ene suka na lo tumata sa tube tukuna na langi ni klo ala ko ene ko haka ko serong de rang warsa handam tu nang karacir nang uneng ko to sapa kai bela be na kango sapa bela be na bosava au kai meni kila na daba oi ko nga nanti na ngai chuku be ko to ngundak oroko bana klo ke sa ngeti ko chuna lo tambo men sa toso kuli ba kalombi na katagir to no songolot kuli ba na katagir to no do matabuli pata se daba kami dal kalo lo tambo go ko ne biso te saya li o te vingu kalo ne biso te kiko e mataka ni kuwa nambong kito mas may bal donar din tal se ni batikiyaw kito fellowship may bale o prada no prada ko sa mod kito mas o chingaw sa ban rachim prato mas Mateo chubat kito Mateo sabakay sing ni tali tak chuko melako ko sabakay kan bicho sambe stak masanga ko mo mbita mo lako i Richmond do chuko may Richmond ka ko benina chuko bando eker au ka okay I will humble myself because I know the Holy Spirit allow me to stay there but in dona ya lo tikulo mli bale o Mateo amen oro ko bana klo na ya lo tambu ni klo e kandi na be au ka bi kwa na bula mingo yo sala ko ibiti but na utingo sa tu may bito sa may tungango o talera rangango but ni mingo sa may bulutan ko na tatingo ni wala ko mai o wala ko lang mingo sa may baka mau don talaw sa may dende tu ngawlak may American sama o babi ni binakatak ni sa may baka bupalengo don mo sa ambi mo talaga na April mo sala ko sa ka ko si chiko manda mama lo ibalengo o bango eno ku chisu nga ko na chukia mo no le sube chisu e matak na tawas masoti na bon e matak ni ko bola chiko no katini sa hula ko mai ko talaga santo talaga meno na wakani bola katini me mai so amen awaka amen matai ni kala mata sati mavango sa sule meno ni katini wangani bola katini yo mai so lia talanga au ka senga wala ngani ko na lo mavamingo se singa tulak talian oi ko kito sa sire ben biu chico au sabe la ko Richmond ka ko beni no molo ko be chuma da malu ke
Oke, una chiko una tale roro chiko una bang mulum te kyo chiko. Oke ngani ko saru ko bingana kelo. Bet saba kawakana tuilo manda. Na lolo mani kelo kena bakam bota. Obe sulia bana kelo ko na bakroko. Ate vere. Na lang balatendo na ya loya. O Mateo menona nga ko na nisingini kwa. Amen. Hallelujah. Saru binakana kelo praise the Lord. Kalau saya ngani ngulit apa? Sige binakatoko mento rusa. Menta rawata kaya ng pula tamon. May pangate garanti ni beni na toko praise the Lord. Tawabi ni binakataka tikon. Ni pangate kita tikon na kelo. Meron di pakali suy tikon ni alo. Ane kabinan sini kon. Dota ni tunay tubo ni tamata. Sono ngona tabalo binatang na tamata. Obe tu ni bigyan tabay song ulo din. Bikim ni na barong may. Kiko ndo biran do balong mo binatang na tamata. Mo balo mo binakataka na kelo. Kailan na tamata tamatang gore bagay yung ngabati kiko. Doon ang ngone na mati. Praise the Lord. Kung nga morera baka na kelo. Kore ni bagaru sana yango kene yalong ngore yelisar. Praise the Lord. Songo lotu ena kabin sing niko kaya baka se batar taratu nga se balo mo bunda kata tengah na tamata se buru-buru ndai o tu ni ndai na kelo savone ni lesumai. Praise the Lord. Mai ko to kono ni songo lotu sanga ni to binduka se sasaluk-luk. Praise the Lord. O balo ngangati tu kono yalo sanga ni batalaka. Be me tu kono tu me balo ngangati kenda. Kendo menda balo mo bina kataka na kelo dondonga. Praise the Lord. Rani dalam beka nemu tubo-tubo iko buka tamata. Praise the Lord. Iko barong wata ngana tubo-tubo ni kelo. Praise the Lord. Oleh tanah yalo imbibi. Tu ni bangun into na yalo ni suwana kelo. Ereki olo malai. Praise the Lord. Ena kabi binani sini ko. Una surat telani tu momo mengoleh tamata. Mei bambulo mentang abi kianda. Ena kabi binani sini kuah. Sapa kan reto ka baka me berumo tu no bawang kami loto kami lago yasawa. Ya nimbula. Soalnya bina Jonathan ni rabobo na may yang keta ya sawa. Maksud talanga may teri may na ya sawa. Wabina bina balik bina kabi bina ni kuan ni bau sulit dan ngauna. Namun may pamatar tekiau na kabi bina ni kuan. Na balik bina bini gomi. Dono. Na bupalik itu Leono. Ruana ngani kitu lepa na tangani. Ngone tondo kitu mir. Ka kitu pula mai lotoka. Itu ngase baba ko suti ko isa. Tapi baru wai mendo mai pikte ko wa tartar kasi. Tartar kam. Meroli sarang gitu. Panu ata bangai laku kino tartar ngasi. Nami pikte kita. Sangkendo pasangan cikota, mendau ko cikitu ibalut. Tapi singa tahu. Pasangke mondo tali rara tu vita. Bondo tu nolori. Sar. Tegu mena moli. Sar. Panga me kitu ko juli biloi. Nambula pata kita. Orang ada cikona ai talano ni tahu. Tali rara. Tali rara. Kau ngono sama itu, sudah bikin tu juga nak dan kuah. Pada kata au tegu kata mena wal sama puluh dua, mena tambah nuai. Pingkarak melotok, kau sa, atau mena baik kau sa cium mai singotok. Pingkarak bici kau nak tambah nuai singotok. Bulang amen rasa bitong melotok. Pikemuni nasi kira rasa bitong. Ninggi kere meninggi pataro gitar talang kasih no ke pataki talang. Kau naraunin roni takil rasa bitong bikin. Ciko sana itar talang, cuma apa kosong itu lagi. Mai pematar tiga balik alak sara. Sabar senang kelip. Haleluya, anda mau binatu na wakang bola tu kunya lo tal tungan nak binan sini ko. Pulangan ni talera rawai. Praise the Lord. Na talera roya me do pasar no sadim ba. Praise the Lord. Haleluya. Sudah ngona talera ro nga bangun. Obetul bikin din dai. Nakalo yang reba mo talera ro tu lebih ngon. Praise the Lord. Wili kino ya ubos tu go. Praise the Lord. Yo sa talera ro, na talera ro kino no bos. Ona talera ro bo na kalo. Praise the Lord. Kanga satu no kwa. Yes sir, I'm going. Praise the Lord. Yes sir, I will do that. Ana kami binan sini ko na tu kunya lo kida.
Opa bote ni boleh kin non tambula. Ene kabi binani singin. Kung sangat tali turu wanti dia sudah satu nanti tal. Praise the Lord. Bulung binaka cukup kuaya. Ene kabi binani singin kuah. Toma tanah pakai saus oleh buana kelau. Haleluya. Amen. Moto mana mana ngai bina kame kurini kai kai bagi weekenda. Mada sawati na pokoknya bina kalebu ena buguni lotu kena soli ena bagai dora ena nanda lotu ni mission lagu batan kena ibu nau lagu batan kena bagai tatamu kena soli segini kadi bagi rana mada sawati na lebu ni soli anda soli ya obina temu kadi bagai weekenda moni kila lebu ni soli todo ni mission anda soli rawa itu nondolu walan rawa bios na bulbarua $3,892. Okay, and then ang about na wing revenue mission and talk on the Telangan Solini mission. Kausapa kami binati kemuni sara baka lebu. And abuni nomuni yalo binaka yalo ndina. Amen. Nugmasumena wisatabi bibakalong ataki baka lebu sara na klu. Obinati Telangan na luto ni WM na Noah berto na committee na iliw-liw Sister Nani. Atau na committee atau vingara bitu kena matai nono dulu telanga au mai kero mai chukina bate kita talawati abate ke nono dau nyau telanga ya mai tu telanga amen lo tu binaka lagu bate kena bakai kabi amen nang masu mena viva kalunga te chukina turang bakina na blessing telanga viva kalunga te kina na WM wiki rau sabo bibina teng bakalipsan mas yana bakarau mbuka ngo amen. We will continue to pray. We are a praying people, we are a praying church, amen. We can never ever neglect corporate prayer, amen. And individual prayer, there is so much power and anointing, unity, and things that we can accomplish when we come together in unity in prayer. Wara kami lomalang in another masu in Singapore Rombuka. So if you are not coming, you've never ever attended Friday night prayer, I'm inviting you to be present. Te wuna bitu, merda menangau nangale dabu kina, amen. Yana kami meleta na masu, asaba binata tiko na toso, and asama ibaya dora tiko. Muri katara bacunga na bulongo epereli na nonda soli lebu, aso au sini binata mo tukuna yau sama tukuna mandame. Pati sa tok ngay matantang ko na April, Praise the Lord. Angay ko rawata. Amen. Siya ninda baka sa urarate ito na kain na rakaba mo na klo, Kanya londa. Menda sa sanga telenga gini. So na kayo ko na sa sanga sa ragin. Nanda sulit tulad ng raw ng dola. Even so sa sulit chukumay, so sa wal ni Rava. Praise the Lord. Yeah. Sabu lang April, sa sanga may kina na nung masya na bakalungat. Katudukan do sulia buwan na klo. Senga nina. And about sukata la nibi kuna turang. Nyo baka dhora na baka mboto when you do it by faith. Hallelujah. And a didia. Nakai ko sulia ni sini la ko talabi ko ngo. Amen. Sanga mandangan ni tako so mandangan seta ni nanam kena ko. Tambo kama na linga. Hallelujah. Kaya baka nabi tako so ba na sanga ni rawata na la ko ngaya ni no mutite. Amen. Kena kawo baka dhora na buko ni turanga. Dole tini voltame batongo delight yourself. Delight yourself in the Lord, and He shall give you the desires of your heart. Lang may maraw tanga turanga, amen. Rigitegi ko ada kabuwa na kai kili na kai kungan rebelo tungori, and abagay dora na klo. Amen. And ada kaba na klo. Ko sa tamata mendau lasu tagi, and ko sa tamata. Amen. It's not a man that he should lie. Amen. Ano to na barulangan do na special number to sa ni practice na no. But anyway, amen. Oy nandaw lang sere baka tagir nandaw unaw. Isa ganito ko ni merto sabuli ser nga merto lang ser. Ikim ni nandaw lang ser. So sa nandaw lang ser sanggay dami chunga. Sang mandangani baka tobo. Sang mandangani do na ser bina chunga ko sa lilib ngay may lang ser. Amen. Yeah. And then I came to na praise worship. Ser ngo bangole chubi kim ni na. Abarong chukumay, sema chukumay na
live stream na lutunggo ni masu mena ngani serungo muni na baklunga tekina aba wo siwi mena lebeti kina na turanga na kenda maliwa inda mai tikungo mena ngara baba tikunga na turanga. Amen. Domin na bakso so berto na praise and worship. Domin na bakso sa. Domin na bakso sa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Arongo tu kuna bitu kunya lo todo kunda arongo tu chini kuah. Santa baka bini na katanga na kalonyo ko na nonda inui. Na katolo kunda lo lata chungo. Etigo na kene isao. Singin da todo ike. Enda todo ike. Isawo la kana na leus talma. Nanda ulu tanga chungo na lo mani ambak ngo. Na songo-songo ni lutu me baka mbula indonel. Hallelujah. Kako ni ngole da banda na leitarong ikya. No mutalin dia na leitarong ikya. Ko talin ni ole bambana chungo na talin dugur. Wangatak belatan na leitarong ikya. Ho nanonda inu. Hallelujah. Hallelujah. Ichisu oh nanonguinu kinavanua saya latakitu sandondonu mesoli nambula baby Jisu oh sai Jisunga au katale sai Jisunga oh katale sai Jisunga glory nanonda inu oh ndava kabina menda my love tu nayadongo yo nayada ichisungo salaki vaka rautaka yo sai chisunga nanonda inu quando dava kabina menda my love oh nayadongo nayada ichisu yo kibakarautaka nalesutale mai sai chisunga nanonda inu nanona vosa satu kuna enda sengani kila oh nanona lesutale mai sandondonu veiko nawe kangu mova karautu nanomambula kiwa naturanga sai chisunga yo nanonda menda duva oh sai chisunga nanonda quando tale sai chisunga oh ainu menda duva karokova hallelujah chisunga nanonda menda duva karokova tunaluveni kalo sai chisunga nanonda menda duva karokova tunaluveni kalo sai chisunga nanonda hallelujah. Vamos ninda sa
Nana maki tau toko tiko, kina nona lesu mai na tua. Amen? Waka sama ni nona lesu mai na turanga, ranga taka tiko na posongo, it's imminent. It's imminent. Kaya balang-balang ko, kore nila ko nga may nanduang nga nangaw-nanga. Amen? Aron nindalo tutungan ko, sala ko may. Because it is imminent. And lako may baka sauri, aron lako nga may doon, aron lako may naman ko. Aron nindasikan ni baka napara na yung bagang ko. Hallelujah. Amen. Nyo lotu binakachikong garabat yung kaya, baru takachikong kwaya. Kaya kwaya, usala ko mo baru takayin doon at tikin naman naman daw. Kau na listo talmay. Kaya baka sasya nga, kaya kwaya, kaya usala ko, mulai baru taka. Na kami maliti ko, siya nga niya sa inti kita lebihiro na English. It's not even assigned to the responsibility is with the Lord Himself. Hallelujah. Nengaw na nga sa apolay kinanada mo, nebolin mo sa ko padi sepa, lako kikea, sando ser nga na mo. Eba ko tuya. And on a responsibility na turanga, men doon na tikina, may lomang. Ona marutaka, ona talitaka. Hallelujah. Sige niyo kwa tudong ko ng bulay na puro-puro mo. Amen. Kaya paula ka, turo ka sige niyo nanda korong ko, men da tiko baka, ando kina. Amen. And the sa wara ka nga, dua sa merman. Mga na korong nga ni baka raw. Tuda ka ba takiyaw na kami ni sige nila, kochisu na lesu talemay. Langan man na seraya. Amen. Kochisu na lesu talemay. Men da baka na nomi na lesu may kokoya. Hallelujah. Kami kanda ni bolo tama na tuda ka tumando ko sa mate. Tuba tagay karisto, amuri ko ikanda na sa ambulatiko. Men da bita takaya and magawa kanda na kay tuba tagay na tulala. Kasenga ni mundo. Kasenga ni mundo. Kasenga ni mundo. Hallelujah. Iko sini tuba dalaka na lotongo. Amen. Hallelujah. Nasira ko sini lang baka dalaka beko. Amen. Rangamay. Yo, hallelujah. Kochisu, kochisu, enales, talemay, memay kautirana. Oh, oira sasabay, enanrani labi, etawa dala. Kochisu yo, kochisu, enales, talemay. Totoka koya Mama Imenda Nusala Batatu Betarili Akechisu Menaya Bebatatu Kina Koro Totoka koya Loma Oda Datani Kena Butubu Kautama Jesus, konangai bakane nana mulega mokauta me Jesus loma ona tani kena butu konangai me Jesus konangai bakane nana mulega mokauta me Jesus Kochisu enalesu talemai Lemai karirana Oina era sasaba Enanrani lami etawa dala Kochisu enalesu talemai Lemai karirana Oira era sasaba Enanrani lami etawa dala
Yesu. Maumai mendaru salamatatu betaurilling ake Yesu. Bedaya bebatatu kina koroto toka koya. Yesu enalesu talemai lemai katiranga koira rasa sabai elagrani labi etawa dana. Hallelujah. Hallelujah. I want to make this announcement to all those that are here and also those that are tuning in through our live stream ministry today. Hallelujah. Amen. Hallelujah. That God raised Jesus from the dead and you believe in your heart. Hallelujah. Amen. And confess with your mouth that Jesus is Lord. You will be saved. Hallelujah. Amen. Amen. Want to sing on your tissue. Yes, Lord. Amen. Want to sing. You can do it in this church right now. Hallelujah. You can give your life to the Lord right now. You don't have to come up to the altar. Hallelujah. You can do it wherever you are right now. Hallelujah. Yes, you will never ever regret it ever in your life. Yes, Lord. Hallelujah. Eternity will confirm that the decision that you have made, hallelujah, is the right one. Amen. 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 Now tell them Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, Kochisu, Kochisu, Enalesu talemai lemai katiranga koira rasa sabai enarani labi etawa dala. Kochisu enalesu talemai lemai katiranga koira rasa sabai enarani labi etawa dala. Baumai menaru salamatatu betaurilling ake Yesu. Bedaya bebatatu kina koroto toka koya. Matani kena butungu kau tamai Yesu. Onagai bakadenu anomulega mokautana Yesu. Matani kena butungu kau tamai Yesu. Onagai bakadenu anomulega mokautana Yesu. Oh, Kochisu, Kochisu enalesu talemai lemai katiranga koira rasa sabai enandrani labi etawa dala. Praise the Lord. Twin pop, eh? Maybe in a twin pop, amen. Praise the Lord, eh? Ochia, ando tanga turanga ni boto chungo, eh? Eh? The turanga ni boto chungo, kwa, eh? Kwa ya?
Okay, minando talaga na pocket money. Kana nanda ubi ba kalunga to tago. Hallelujah. Hallelujah. Oba kasama tagia para masa. Amen. Oda buta chuna kanga oba kasama tagia para. Ba sauri rusa. Tu sona tamate na matani wale. Amen. Seni kalau para mende sarakai lo maling sana sartua. Sa seni bera sarang ai para masa mang busa sarang. Lai mok mai lahu kwa. Lai mok mai ndana manu. Kabe sara bulia mai naka. Baga tolo. Amen. Wah sama kana ban rau. Amen. Hallelujah. Amen. E batu ya o kenda na tamata na bakabau. Habe kenda ne pri un de lago nda lago ando na inglosi. Amen. O bakalunga da takatiko. Amen. But we are people that we care for one another. Sino ba talaga kanon tulong mai? Amen. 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 Comanda na amen lebu we chisu. Amen. O maro tena lebu ni tiko na lutungo na tabalengo tumba sama tuko ni kera uchiko. But anyway, hallelujah. Vikitou wa matabubale na vuna blete vikadi binakalo. Kasi ngayon sa lustale na koro, sa lustale ibay. Hallelujah. I go and do whatever. Amen. For my family. But the Lord has called. Glory. Hallelujah. Ano po na udakabutukina kita udakabutukina nakakabay talatalay ke. But I want to tell you, urong ko sa may buwan na klo. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Tono ba turanga oy ko muna nakakaba full time pero. That's what's happening now. Amen. Kaya tumabiti kaya usari tayo. Lato sa ako taka na yung bagay ni Taya. Hallelujah. Nakabatal tumbaga sona ka. But anyway, this is the best the Lord has for my family. Amen. And I just love it so much. I'm excited. Hallelujah. Hallelujah. Nabuna talaga ubing garabit ko na mabalati ka maninga. Amen. Nabuna. Ona taka kina nakai. Biti keu kina naturan. Osin minangan mendo nakau nakau ay maleda muni matataro kina, muni matataro kina muni garabuna ko. That's the last thing I want to happen. Amen. I wanna kabi kenda na ibolta muna. Kaya ngandre ba nataka kay talatala. It should be a person without reproach. Hallelujah. May bukan dikebin na nambula. Hallelujah. Dikebin na nambula kawai labo. Intact. Bulay vale. Bulay ni maliway. It should be a person, a man who is without reproach. Kaya baka dua sa ngandre ba nataka kay tato. Sa ngandre ba nataka pinakandundua. Rugo ni mata ni singa. Amen. O baka samtang sara mata ni kain doon na tamata ni klo. Kaya tala takaw. Beleta. Natakatangong beleta. Romay baka bibi nakatekina. Natamata batakina klo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. It's a ministry of reconciliation. So that people who are outside of the will of God, they can be reconciled to the true God. Nabale praise and worship. Nabale Sarah. Auta mo to ngaya ni usamara ba lebu tiko tumba. Amen. Hallelujah. May tiwati kenda na lutunggo. Au wamuto ni sachungan itu ni turanga. Biroba bioti ni waki na be kenda wa songo leni lotu ena kawin singin din dai. Amen. Amen. Bulbulo binatu weekenda o brother Smeli. Gio lebu. Nina no mucho ni kuning wala mucho na sol. Unindo en roe katumba. Amen. Nangola dag my brother Smeli and my wife weekenda. Hallelujah na buno weekenda. Dola bana lombo bana klo. Na ona bimbi ti matanda. Nang maso na biba klonga tag na turang weekenda ba ni dosa.
so mandana masu. Turangana ni mami kalau warau miki mami rongodana no muni bosa. Nakabakali una ngone pina Kongo, koni bakaruta ka vike mami, no muni tamata ndingi taki kadivi, ena buku ni no muni mate ni tu. Nakabakali turangana kabibi nakanikua. Bakaruta kana lo ke mami, andali ngai rongo na mata rai. Karena no muni veibu ki turangana al tambu, tengu melo malangi, lutukana lo ke mami. Baka susu atakana ngelene lo ke mami, me rau ke mami, me ke mami vingoma. Me ki mami tungana na koukou anandina ni nomuni bosa kena buni aloi ke mami me ke mami tamata koukou kena tamata nganga matamuni ena nomuni matini tu ena nomuni vika divi kena ni mami mbula kena ni mami songolotu ena kabibi nakanikua wakalonga tatakana nomuni bosa barau ki mami rongoda na kabibi nakanikua na wakaleuna nomuni lomu nomuni kaukaua na wakaleuna nomuni serau loma langi tandola tu ni kua vike mami ena ngonongo Nakabaka lewut na ni mami kalau ni tuwa tike ke mami na vei ngau na kedisar. Baka roko teki na edamuni ena kabi binaka ni kuwa masu ki mami baka mni binaka taka na vika kedi ngongo. Ena buku i chisu na ni mami turanga ni mami baka mbula ndina ndondonga. Embe ni tikuwa tike kuna nomi bola tambu. Onda leso ni ena kune tiko mai na luke na kena wase rosa ngavulu katolu. Loke na kena wase rosa ngabulu ka tolu. Tika ne tolu sanga bulu ka rua. Mea dhawa ni sa wili oti na tika ne paa sanga bulu ka tolu. Totaka tiku bia una serendalangata tiku ni kua. O tisu e na lesu tale mai. Me mai kauti kenda. Kena bono sa wakaruta katu. Men. Dalanga tali tuku nikoa Immanueli. Na kalau e tiko bata ki kenda. Maruta kasar baka lebu na kabi na nikoa mbalata ni la wata tiko kena nonda ulutanga na kabi nikoa. Nikoa na bebata kongona nonda ulutanga na baka sama e koto nonda lesoni obina kata me nonda na kabi na nikoa. Position yourself. Mo tundonu mata ni kalau. Turanga, marama, torobo na ngone leo na mata bubale song leo lotu. Position yourself. Oko na lesu talamai. Position yourself. Oko na baka dorna beka ko sa hela taka. Mo tundonu ngai mata. Luke na kena wase rusanga buluka tolu. Nartik wili mana tikene tolu sanga buluka rua meado. Sa wilo tina tikene pasanga buluka tolu. Arau sa lewe rua tani talengana tamata dakada. Ertou sa tumberi batakaya mertou pakamatei. Ia nirasayado kine sana ayadana ko kalibari. Abanua ninga boka. Era saba koti koya kina kauveltai. Kei rau talengana tamata dakada. Endua ena lingana matau, kandua ena lingana maui. Sangai kaya ko chisu itam mangu, ka kuani dun ruvira. Nirasa senga nikla, naka era kitaka. Arasa botana nona isulu, ka ia ena waka wiri mandingi. Arasa tuna lewe bunga mera waka raida, ko hira talengana turanga, era sa waka lilia ikoya kakaya. O koya sa dau wakambulai ira na tani. Me tei wakambulai koya. Keba ka sa karisi toko koya. Nandingi taki ni kalau. Ko ira talengana so tia era wakalilei koya. Arasa lako mai vi koya ka solebua na wai wiwi. Arasa kaya. Keba ka sa nona tui na kai tutia. Mani wakambulai iko. Tolu sanga bulu kawalu. Asan dua na bola sa toka idake bua. Sa bolai ena bosa baka risi. Kena bosa baka Roma. Kena bosa baka Ipiriu. O koya onga ona nonra tui na kai tutia. Asa bosa baka dada taki koya. En dua ve rauna tamata da sa rumbe.
kakaya, kia waka kosa ka risi toko iko, wakambule iko kei rau talenga. Asa wosana kene karua, ka wunau di koya kakaya, osa sangam beka ni rere waka na klau, niko sa lewai mo mate waka indina, ia sandon donu ve kendaru, ni sa saumi ve kendaru, me waka na nendaru I wala. Ia na tamata ongo, sa senga na da, sa kitaka. Asa kaya vei ti su kokoya, kemuni na turanga. Na numi au, ni kemuni sa lakomai, e na nomuni matinitu. Asa kaya wako tisu, au sa kaya waka indina vei iko, e na singanga endaindai, endaru na tiko bata, mai paradise. Pulangonta waka ulutanga tiko, na kaukori no na tuza ke tale mai na mate. Ke na kaukoa ni vei, daka vinaka waka dorna untorango tisu mai kalibari. Na nonda wakam bauta na tamata, wakam bulai na tamata muri tisu karisto, e yabu taki tiko, na nonda redi kalibari. Everything begins in Calvary. Nonda bula bubu ai, nonda bula menda tumbu menda matua, menda rawa kai na mati tuni kalau. E waka tautiko, nonda redi kalibari. Me rau me kanda vingoma, me kanda understand takarawa, na ti tombu, na bibi, ni soli ni yalo tambu. E solia, waka lorama vi kenda, yala takatu, na tamanda mai loma langi. Me mai waka ko teki kenda, me tigo wa teki kenda. Me rau weekenda, me kenda vingoma, me kenda understand taka. And dinago, e teka buma I kalibari. Nikoa, ono bia koti kenda na kosi peli sa bola o luke. To toka viau na nona mbita o luke. Nona waka madala tako koya. Nona introduce teki tisu o koya. E na nona kosi peli. Kia waka mendo na boasa, me waka madala taki.